Subscriber hai, chibai. I video hi ka hlawkpui khawp el tia comment-a hung ziek tam tak an um ta a, ka lawm khawp el a. YouTube channel ka siemna san tak khawm hlawkna pakhat bek ei lo nei theina ding tiin channel hi a hmingin ka siem ve a nih a. In mi support-na hai po po leiin a tharin lawmthu ka hril a nih. Vawisun chu Hmar naua ka ngaisang tak Pu Bunglingkung mual mi lo liemsan ta sien khawm, ka lungrila ka ngaisangna hi bo tieng nekin zuol tieng a pan a. A hla hi ka ngai ngun po le, ka ngai rawn po le, ama hi ka ngai zuol hlak a. Amiruokchu ti naw ka ti. Ka ngaisang em em Pu Bunglingkung meu khawma hla thu ziek suol a lo nei ve tlat a. A pawi ka ti, ka ti lungril khawp el a. Vawisuna ei ngaituo tlang dinga ka dit chu, Nghakhla takin aw ka thlir, ka chatuon hmun ding ti kha a nih a. Hi hla hi a phuok dan hai khawm interview-a hai ngai theiin a um a. A chanchin khawm ei hriet seng a. A hla khawm ṭha ei tia hril hran pangngaiin ka hriet ta naw a. Hi hla a malsawmna dang khawm tam tak ka hriet a. Amiruokchu chang hnina kha ei hei en chun, hi khawvela sum le pai ro thil ka thlir chun, hlimna reng a um thei naw ka chan tawk hi chu. Van hmuna ro chan ding hai ka hang sui kir chun, hlimna tawp lo chu changin ka la leng ding si. Hi hi chang hnina a nih a. Chang hnina a thlar thumna hi, van hmuna ro chan ding hai ka hang sui kir chun ti lai tak kha. Van hmuna ro chan ding hai ka hang sui kir chun. Sui kir ti tak hi a hmangna hin dik ta naw tlat a nih. Van hmun ei ti chun, tukhawm mihriem hi vanram lo va hmu le vanrama lo va lut hi ei la um naw a. Ei la hmu lo hi ei sui kir thei naw nih. Thil ei sui kir hrim hrim ta hin chu thil liem ta hnung hai an ni deu tlangpui ding a nih. Nikuma thil tlung hai i sui kir thei a. Zanita thil liem ta hnung i sui kir thei a. I thil siena i hriet lo, khawlam um a ta ti i ngaituo leiin, i siena hmun vel hai i sui kir thei a. Thil liem ta hnung ei sui kir hlak a nih. Vanram chu tu la hmu lo, mihriemin a la hmu phak lo hrim hrim a ni leiin ei sui kir thei naw ni ti kha mipui hai hriet dingin ei zuk hril ni sien la. Vanram chu mihriem ta ding chun hmu lo a la ni tlat leiin, van hmuna ka ro chan ding hai ka hang sungtuo chun ti damin ziek thei ning a ta. Van hmuna ka ro chan ding hai ka hang ngaituo chun ti khawma ziek thei a ni bawk a nih. Amiruokchu sui kir ti tak hi chu ei la hmu lo le ei la tawng lo hi chu sui kir thei a ni naw. Thil liem ta hnung chau ei sui kir thei ni ti kha mipui hai hriet dingin ei la hung hril nawk ni sien la. A hla lo ngai ei ta, malsawmna dong ngei dingin ka ditsakna kan hlan cheu. Hieng chen mi ṭhuoitu Lalpa Pathien chu inpak ei tiu. Tuhin hi hla hi kan hung sak nawk ding a na, unau ngaithlatu ditum tak el hai. Nghakhla takin ka thlir ka chatuon hmun ding. Iengtik am chu hmun mawi hang tlung ve ka ta, ti hla kan sak ding a na. Pathien ropuina ding, mihriem ropuina ding ni der lo ni. Hi hla hi Lalpan a mi pek hlim lai nun dam ka ngaituo a. In hma chun meihawl ro a fak zawng, meihawl ka ro naw chun fak ding hmu loa ka um lai, Lalpan hi hla hi mi pek a. Chuongchun ka ditna san em em chu hi khawvela sum le pai ro thil ka thlir chun hlimna reng a um thei lo ka chan tawk. Amiruokchu van hmuna ka ro chan ding ka thlir pha chu hlimna tawp lo changa ka la lengna hmun ding ka ngaituo, Lalpa. Ei va vang lei de aw ringtuhai. Chuleiin hi hla hi Pathien ropuina ding sak ei tiu khai. Ropui taka Lal Isu hung tlung pha chun unau lakin um thei chi ding. Hi lai chanchin ka ngaituo a, mupui anga siem thar ti hi muhai chanchin dam. Mu chu a vuong theina ding chun rawl khawk rawk hnuoihai a um a, chuongchun thlipui le ruopui a do zek hnuin thla tharhai le inhawi ti em emin a vuong a. Chuleiin Lalpa ringtuhai, hi khawvela harsatna, rinumna, suknawmnatna ei tuok hnungin, rinumna tam tak ei tuok hnungin, ei Bible-in rinum tam tak tuorin Pathien ramin lut ding a nih ti angin, rinum tinreng ei tuok hnungin van hmuna suk ropuina ei la um ding a nih. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. Chu thlir zing pumin sak ei tiu khai. Iengtik am chu hmun mawi chu hang tlung ve ka ta. Hi khawvel kan zinna ram ka suksan pha chun, hlim taka Lalpa inpak ka la leng a nih. Hallelujah. Lalpa inpak ka la leng ka ti. Aw, van hoi awm e chu hmun mawi. Aw, van hoi awm e chu hmun mawi awm e. Van hmangaina par tlan ka la leng ding a nih. Hallelujah, Lalpa. Hi khawvela sum le pai ro thil ka thlir. Lalpa. Amiruokchu van hmuna ka ro chan ding ka hei thlir pha chu, hlimna tawp lo changin ka la leng ding, unau ei la leng ding a nih, ei vang lei de aw. Van hoi awm e, hallelujah. Ei va vang nei de aw, unauhai, ei vang nei a nih. Amen. Hallelujah. Ka Lalpan a mi lo pawm ding a nih. Sang tam takin an mi thlir chatuon hmun mawia. Kei chu aw, unauhai, Pathien ringtuhai aw, chu hmuna ka tlung pha chun hlimin ka la leng ding a nih. Lalpa chu inpak. Ruol ditum chu hmun tlung thei dingin in zo ve ta maw? Ni tin Lalpan a ko che. Ka Lalpa. Khawvel kan Amen. Hallelujah. Lalpa chu inpakin.